Hello, aji bi sob jun ke moi laga channel te welcome kuri ase de, aro sob manu bhal ase koina moi hope kuri ase, aro apni khan sob jun ke Ishwar la nam para aji bi salam janai di ase. To aji to moi Wokha te jai ase, to moi rasta laga vlog olop banabo, to moi ki kam nimite jai ase sob to nidikhabo, hoile bi olop olop e apni khan ke dikhai dibo, to sai thakibi koina janai di ase. To etia moi jun Wokha te punchi kena police point te etia birai ase, to apni khan ke dikhai di di kena moi jai ase. To moi jun to bhat nakhai kena ahise, to momo aro chow khabole ahise, to etia khai kena dikhai dibo. To etia to tai to chow mangise, to tai to di kena kha laga shuru hua ase, to moi to momo mangi kena ase, to moi bi etia olop piche te ani kena dibo, to khai kena dikhai dibo. Moi la momo bi ani ase. Thik ase, etu ase de. Wow. To etia khai kena sabo. Khali hoise de. Etia bill tu de na, olai jabo. Moi laga bike tu puncture hoi kena, tyre phuli na, tyre notun sabole jai ase etia. Upai nai. Bhal situation te enika hoi kena ase. To, etia to, jai na tyre to, bike tyre to kini jai ase to, jai na etia jai ase moi khan. Etia LST colony te jai ase, bike to tate rakhi na ase. To moi la bike to piche laga tyre to olai kena ase, puncture hoise, to etia notun tyre loi kena na, etia lagabo di ase, to etu lagai kena complete hoi kena jai na, NST te hotel te bhat khai kena jabo, to apni khan sai thakibi koina janai di ase. Aji to sob success hoi kena wapas jai ase de. To, moi aji din bi eman, to, ephale to, moikhan to Doyang side te ase, to tai ephale jai ase. Doyang, Bhandari, Meraban, Jorhat na. To, etia to Kuku bosti phale jai ase. Moi laga kam tu pura complete hoi kena etia jai ase. To moi jai time te rasta te bura manu ekjon Ikham bosti tate na, hodai din rasta te thake tai. To moi tai ke log kuri kena biscuit ekta hoile bi di kena jabo eneka bhabna kuri ase. To apni khan ke bi dikhai dibo, to sai thakibi koina janai di ase. Oh bro, Salma je. Morom bi lage na. Tai ke biscuit ekta hoile bi di kena jabo. Tai ke sabi toh, eman morom ase na, enika tai ekla enika rasta te enika gorom hobi, pani giribi na, tai ekla enika thaki ase, kiman bi morom lagi ase na, sabi toh. To moi bi kiba bishi toh dibo para nai hoile bi, eni rasta te log pa para na, tai ke biscuit ekta di kena etia jabole ase moi. To gorom bi bishi gorom ase, sabi toh tai ekla enika rasta te enika buhi kena thaki ase. Pani toh pahori kena ani dia nai tai la na. Hoile bi thakibo na nathakibo najane moi jun bi. To tai ke log pai kena, di kena, etia olai ase. To aro yate niche te aro factory ekta dikhi kena ase, etu pathor laga ase. To etia moi rukhi kena sabole ase na. To moi ekla sa tu nahoi na apni khan bi sabole dibo. First to yate sabo de. Enika ase de. Sabi toh. Light ne sauna thama. Oh, hey. Bapre, manu la dimag bi mamuli nohoi de. To, pathor mila ase koise toh na. To, pathor toh sabi toh. Yate thali kena. Enika ase de. Ba, mamuli nohoi de. To, yate poklen bi attach ase. Poklen para hali kena. Pura mehen kure, pathor toh etu khan dangor dangor hali kena na. Eman chutu chutu moi chai na dikhai dibo. Kina kina ase aro etu generator khan ase, etu machine khan na. Hey. Etu generator ase. Yate toh light nai, generator para chulai ase etu khan. To sabi toh yate size toh tinta, tinta ulai ase. Etu tu, sabi toh enika ulai ase mehen na. Ba, sob size toh enika ase. Bapre. Manu la dimag bi mamuli nohoi de. Aro etu tu, etu ki size koi najane hoile bi dikhai di ase apni khan ke na. Etu tu, etu para olop dangor, olop nohoi bishi dangor ase etu na, dangor ase. Aro ekta toh tinta size ulai ase na, toh ekta toh moi chai ase. Etu tu dangor ase. Etu dangor ase na. To tinta size ulai ase. To tai khan company, upor te company ase koise, etu rasta laga hobo. Company la tu na. To tai khan he thaki ase na. Apni khan to tangka hisab thaki ase la? Tangka hisab. Oh, kiman ase apni? Manipuri. Oh, thik ase. Yate kam kura to kiman din hoise apni khan? Etu 7 mahina nisina. Oh. Poila boha to 6 year, 7 year nisina hoise. Oh, etu aro yate pathor ula to enika to kote dia jai apni khan supply to? Ene private na. Local ene ahile ene di diye. Aru etu rasta bona khan hoile bi na, kote kote hoile bi ene manu ahile di de. Oh, thik ase. To, apni khan laga na, Etu khan sai kena moi bi bhal lagise de, aji toh. Oh, manu la dimag bi mamuli nohoi. Aru etu sabi na, light pura nohoi na, generator pura, pura cholai ase koise. Na? Na nohoi? Pura choli ase. Oh, thik ase. Te. To etia toh stone crusher toh sai kena, moi jun Doyang te jai ase, to Doyang te jai kena bishi gorom ase, olop rukhi kena, thanda khai kena, ulai jabo. To aro moi rasta te ekjon bura dikhai ase na, etu nishina, aro rasta te, Wokha te jai time te, ekjon log paise, to tai ke bi jai kena, thakise koile biscuit ekta bi, ekta hoile bi di kena jai jabo enika bhabna ase. To apni khan bi, tai khan nimite pani giri le bi, sun na eman gorom ahile bi, dile bi, enika takhan to rasta te enika thaki ase. To morom kuri kena takhan nimite bi prarthana te yad kuri dibi koi kena apni khan ke bi janai di ase. To moikhan Doyang ahi kena punchise de. To etia thanda khai kena olabole ase. Nun de chikila. Wah, aji to gorom to gorom ase de, Doyang de. Biscuit ekta dibole ase de. Bro, ma. Bro. Baba. Oh, Baba. Oh, Baba. Kote para ahise apni? Kote para ahise? Kote para ahise apni? Kote para? To tai ke to eman kotha kuri ase, hoile bi kotha bi nokore. To kote para ahise, moi etu janibole huda hudi kuri ase, hoile bi eku nokoi. To etu tai thaka tu na, Doyang aro Sanis majo te log paise tai. To yate humai ase hola tai. To tate tai bi yate age te moi dikhai ase na, etu nishina yate tai humai ase koina, yate thaki ase koina sob ke janai di ase. Tai laga kapra khan bi sabi na, yate enika thaki ase. To aji moi laga vlog etia apni khan ke dikhai dise. Bosti phale jai ase de, niche te rasta te etia la video tu yate para end kuribole ase. To kiman din para moi laga video sai dise, thank you janai di ase. Aro kunba manu moi laga channel notun hoise koile subscribe kuri dibi koina etu bi janai di ase. Aro kiman jon para moi laga video sai dise, sob jon ke thank you koina janai di ase. To chalo, next vlog te aro log kuribo na. Bye bye.